Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qaula fayattabi'una ahsanah. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Man kitab masalah beuet tanyoe bak masalah ie, ya. Bak masalah ie likot tentang peukara-peukara bak masalah tameusuci. Man kareuna nyang bahwa malam nyoe meurupakan nyang bahwa malam teurakhir tabeuet kitab cit. Hai makna teurakhir, tapiôh siat. Tapiôh siat tentang masalah kitab. Dan insya Allah artinya, nyang mantong geubri keuseumpatan lé Allah keupada geutanyoe, di bak 10 uroe raya keudeh, tamulai lom. Na keuseumpatan bagi geubri lé Allah, mantong geubri umu. Karena ureuëng nyang ka maté nyan hana lé keuseumpatan. Mana cit ureuëng nyang ka udeb, nyang mantong udeb, saban cit lagée ureuëng maté. Jadi hana pakai keuseumpatan. Ban cit. Padahai umu nyang geubri lé Allah nyan untuk mantong na watée tapeugot droe. Mantong na watée untuk peugot droe, walaupun watée nyan mantong geubri lé Tuhan, siuroe teuk. Siuroe teuk watée. Bahkan troh bak sijeuem teuk, nyan watée sijeuem teuk nyan teumasok watée untuk peugot droe. Peugot kiban, peugot nyang minah bak atra hana göt, woe bak atra göt, mantong watée. Óh lheueh nyan lom dalam hal jih padum-padum uroe teuk, tanyoe akan tatamong bak masalah Ramadhan. Tatamong bak masalah puasa. Kon tabeuet inan nyan ka tapeubuet. Nyang padum uroe teuk nyan kon tabeuet, tapeubuet, praktek atra nyang ka lheueh tameurunoe. Meurunoe wajéb, óh nyan ka troh masa untuk praktek wajéb. Maka puasa nyan bék sampai lé tanyoe nyang na hasé nyang keu ngon indoi teupok sagai. Ha, nyang keu nyan hasé puasa. Ha, adapun nyang seulaén nyan ka keutan. Makna jih pakon? Karena syarat, rukun, ha, putra-putra nyang tapeulaku di saat Ramadhan hana tapeulaku, ataupun na tapeulaku, tapi hana sesuai lagée anjuran, lagée peurintah nyang dipeurintah lé syar'i. Maka meunyoe lah dikata nyan meunyoe tabeuet bah puasa, meunyoe nyang habéh. Nyoe pasai puasa geutanyoe kenyang. Lé pasai syarat, lé lom pasai rukun, lé lom dajjal. Maka lam watée malam nyoe siat, meunoe mantong. Tabuka acara mantong tanya jawab. Ha? Ha, tabuka tanyong jaweueb teuntang masalah puasa. Kadang na peukara-peukara nyang hana lom paham, ataupun kadang cit na peukara-peukara nyang gohlom beutôi-beutôi memang cit hana tateupeue peukara nyan. Ka bak malam nyoe, meunyoe keu peutanyaan, meunyoe dumnoe ureuëng nyoe, Nyan singoh beungoh uroe abéh tajaweueb. Ya, meunan. Boleh? Malam hék teuh meusaboh ka. Ya, meunan. Ha, meusaboh hana, boleh? Hai meunyoe ka muphom mandum, alhamdulillah that. Nyoe nyang hék geutanyoe kon nyan. Ya, nyang hék geutanyoe kon nyan. Tatu'oh hana, tatanyong han teutem. Nyan nyang jeuet masalah. Boleh? Nyan nyang jeuet masalah. Padahai han jeuet meunan. Maka jinoe lagée gata tatanyong masalah bateue puasa, ataupun putra sunat huköm lam puasa, ataupun kiban amalan lam puasa. Nah, nyan ka. Man nyang harapan simandum beuna tanyong, ka trép tawoe, tawoe keudeh, man nyang ka hana, ka kamoe mandum, tawoe tanyoe. Ya? Hai ka hana jeuet tanyong keunoe, tacapéh ngon tu. Ha, meunoe, Wali. Ha, ya. Maksud ka imsak. Ya. Mantong cit tajép ie. Ya, imsak kan kalau kamoe watée suboh, baru jaga-jaga ie. Kalau suboh. Tu mana? Baru teukeujot, udah. Baru teukeujot, bilang teukeujot. Tu mana lah. Imsak. Berarti yuk jaga diri. Jaga, bukan imsak. Dia tak jadi. Hai meunyoe ka imsak nyan ka kon lé watée tapuasa. Man meunyoe ka kon lé watée tapuasa, dia jadi dia mana? Ha? Jadi lah dikata apabila paih teukeujot geutanyoe daripada tabeudôh, ka imsak. Ka imsak. Berarti hana masalah, hana jipajoh lé cit. Kecuali hana nyata. Ha? Kecuali hana nyata peu kheueh ka abéh watée, peu kheueh hana abéh. Tapajoh teungku saboh pingan. Padahai watée nyang tapajoh nyan bak hakikat jih ka hana lé watée. Ka imsak. Tapi hana nyata. Ha? Katanya kan geumum geupeugah dua lét. Ha. Watée sawo ka abéh. Ha. Ha, macam mana? Oh, berarti meunyoe ka tayakini, meunyoe ka tayakini watée sawo nyan ka abéh, tapajoh ilong nyan. Tu. Nyoe hana nyata. Lé, makna hana nyata, tapike tanyoe mantong watée sawo. Tapajoh teuma kana. Hana nyata bahwa keu hana lé. Man pih hana, jeuem pih hana. Padahai bak hakikat jih, nyan bak tanyoe pajoh nyan ka kon lé watée. Nyan sibak huköm. Nyan huköm jih sah sawo nyan. Pakon sah sawo nyan? Karena dikembali kepada asal. Asal-asal jih malam. Boleh? Ha, selama gohlom nyata. Tapi meunyoe bak buka, boleh? Bak buka. Tapike lé geutanyoe ka jeuet buka. Ya, tabuka teuh. Padahai gohlom watée buka. Padahai gohlom watée buka. Ya. Nyan jih lah dikata bateue puasa nyan, karena kembali kepada asal, asal-asal jih mantong kira siang. Ya, gohlom tatamong keu malam. Ya, boleh. Maka lah dikata. Bah. Nyan pedoman, nyan pedoman untuk tapeuyakin até. Ya. Miseue ituléh bak imsakiyah nyan ituléh na poh 6.30. Ya. Jadi, 'oh ban poh 6.30, kemudian geutanyoe taneuk buka puasa nyan, nyan payah tatanyong bak até geutanyoe. Beuyakin, Walid. Nah. Nah, karena pakon? Karena tatanyong bak até, karena hukum nyoe nyang bahwa Rukun nyang peurtama lé takluk keupada si zat si mukallaf. Zat si mukallaf, beuzat teuh ka jeuet buka. Walaupun meunyoe bak imsakiyah nyan ka jeuet buka, tapi até geutanyoe gohlom yakin, gohlom sadar, beujeuet tabuka, nyan hana buka lom. Kadang tu bak imsakiyah nyan ka jeuet buka. Tapi até geutanyoe taeu barat mantong peungeut. Ha? Han yakin teuh, han zan até geutanyoe. Nyan lam arti kata nyan hana tabuka. Ya, karena huköm takluk keupada zat si mukallaf, kon takluk keupada atra nyan. Mana atra nyan bunoe untuk memudahkan geutanyoe untuk menentukan waktu. Ya, untuk memudahkan geutanyoe. Nyang keujeuet bahwa rukun nyang dalam syar'i, apabila taneuk peubuet sipubuet, tanyakan olehmu pada hatimu. Karena hati itu tidak menerima suap. Ya. Peue neuk peubuet tanyong bak até. Ka jeuet man, kai buka. Hanjeuet kacok uroe tanyong. Ha, kan? Bukan jadi. Ya, bèk tanyong cok-cok uroe, nyoe ka jeuet buka. Ha? Nyan saboh. Berarti ka saboh. Hana buka ilèe, nyan kesimpulan inan. Meunyoe ka ragu até, peu kheueh mantong watèe sawo, peu kheueh ka imsak, bèk meunyoe. Karena puasa geutanyoe hana tergantung pada waktu, pada seumanjang sawo. Yang tergantung kepada niat. Ha, jadi meunyoe na niat tetap sah puasa walaupun hana tergantung. Meunan cit lom bak watèe buka, cok kesimpulan surah, meunyoe gohlom yakin até, bèk lé buka puasa. Walaupun dimasah atau surah lé buku, ka jeuet buka. Lé, karena dan kepada geutanyoe. Jadi, geutanyoe kebiasaan salah dinan. Nah, eh? Nyoe bagaimana tahu tadi, kan? Iban? Tahu, mesti tanyoe tapajoh bu, jarak tahu. Mesti mandi dulu, nak tapajoh bu tahu. Kamu dapat bu peugah, nak guna, bu peugah model. Ya. Dia tapajoh bu, bu peugah, tahu, peugah, nak guna. Sedangkan tapajoh bu, jarak bu. Yang pertama ilèe, sunat dalam tapuasa. Sunat dalam tapuasa yang pertama, yang bahwa makan sahur. Ilèe, geuyue pajoh sahur. Nyan sunat huköm. Sunat huköm karena pakon? Pakon bahwa geusunatkan pajoh bu sahur. Nyang peurtama ilèe, nyang bahwa Nabi peunah neupeugah lam saboh hadis, "Faslu ma baina siyamina," bedakan puasa geutanyoe, "wa siyami ahlil kitab," dengan puasa Yahudi dan Nasrani. Deungon peue tapeubeda? Aklatun sahurin, deungon tapajoh bu sahur. Nyang peurtama ilèe, geuyue pajoh, huköm pajoh bu sahur adalah sunat. Keupeue teuma geupeusunat bahwa pajoh sahur? Karena Nabi geupeugah bak geutanyoe geuyue peubeda antara puasa geutanyoe deungon puasa ahlil kitab. Ahlil kitab, Yahudi dan Nasrani. Jadi, meunyoe hana tapajoh sahur tapuasa, puasa sah. Tapi hana beda puasa geutanyoe deungon puasa Yahudi dan Nasrani. Nah, kemudian lom dalam arti kata, kaileh. Nah, kemudian yang bahwa Nabi pernah neupeugah lam hadis, "Sahuru, pajoh sahur lé gata, aklatun barakah, karena bak makanan sahur nyan na beureukat." Ha? Karena bak makanan sahur na beureukat. "Fala tada'uhu," bèk takeubah sahur nyan. Bèk takeubah sahur nyan lé gata, "walau an yudja'a ahadakum," walaupun bahwa tapajoh lé gata deungon seuteuguk air. Lé, kon bu, hana meucé bu. Ha? Nah, jadilah dikata, bék takeubah sawo walaupun deungon seuteugok ie. Beda. Surah pun lé untuk membedakan. Beda puasa geutanyoe deungon puasa ahli kitab. Cara tapeubeda puasa geutanyoe deungon puasa ahlul kitab, deungon puasa Yahudi, karena awaknyan na puasa cit. Jadi, salah saboh jih cara tapuasa deungon na tapajoh sawo. Deungon na tapajoh sawo. Awaknyan hana sawo. Ha, awaknyan puasa aja. Nah, teungoh beungoh puasa, hana sawo-sawo awaknyan. Mai tanyoe neuk beda puasa geutanyoe deungon puasa ahlul kitab. Neuk beda faslun, faslu, fasl, bedakan olehmu. Kupisah lé gata, kubeda lé gata, siyamina, puasa geutanyoe deungon puasa ahlul kitab. Oh, ni lom lah dikata deungon alasan bunoe miseue man hana pajoh. Nyan, ha, tak hadis apa tu? Ha. Pajoh sawo lé gata, walaupun deungon seuteugok air. Karena hana wajéb ngon bu. Ha, hana. Hana. Geutanyoe hana tapajoh bu. Bu. Man jih hana kujép keu penjara, nyan lagèe hék lom. Ha? Ha. Pajoh ngon sineuk kurma. Ya. Pokoknya lah dikata deungon bacut makanan. Ya. Nyan saboh. Makanya geupeurintah sawo. Dalek. Oleh nyang geupeurintah sawo, pakon nyang bahwa geupeurintah sawo lom? Karena dalam makanan sawo nyan adalah berkat. Tasyhuru fa inna fi sahurin barakatin. Sahurkan olehmu, karena bahwa sungguhnya dalam sahur nyan adalah barakah. Peue makna berkat? Makna berkat le kebaikan. Kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Berkat donya, peue teuma berkat donya? Berkat donya, singoh beungoh teuga tuboh. Ha? Nyan berkat donya ilée. Berkat donya, singoh beungoh teuga tuboh. Ék tapuasa, nyan berkat donya. Deungon seubab na teuga tuboh, han teuga beungéh. Nah, deungon seubab droe. Ada kadang-kadang duek beungéh. Nah, ka ilée? Nah, nyan ilée. Ka ilée? Nyan keubeureukat donya ilée. Ka ilée? Keubeureukat donya. Oleh nyan dalam arti jih, ha, keubeureukat donya nyoe, deungon seubab na sawo singoh beungoh tanyoe leubeh seuhat tuboh. Tuboh nyoe göt, ék tapuasa. Oleh nyan lom jeulaih dikata beureukat akhirat, peue teuma beureukat akhirat, geubi meukoh pajoh lé Allah. Singoh di akhirat geubi meukoh pajoh. Oleh geubi seuhat, geubi bu, meukoh-meukoh pajoh geubi. Ya. Ka ilée? Pakon geubi pajoh, man pakon geubi meukoh pajoh lé Allah? Karena geutanyoe salah satu jih ka taikot sunnah Rasul. Karena Rasulullah bunoe geupeugah katanya, karena ureueng ikot sunnah Rasul, atiur Rasul, wa atiullah wa atiur Rasul. Jadi ureueng ka ikot Rasul, nyan ureueng nyan nyang bahwa ureueng ikot Allah cit. Ya, berarti lah dikata, maka karena tanyoe taat, berarti taikot sunnah, nyan sunnah nyan maka pahala di Allah. Nyan beureukat. Ha, beureukat untuk akhirat. Oh, nyan lom beureukat untuk akhirat di dalam sahur. Pakon geuyue beudôh sahur? Ha, pakon geuyue beudôh sahur? Karena wat nyang peutama ilée beureukat akhirat, ureueng beudôh untuk dikasat keu sahur ka geubi pahala. Óh lheueh nyan lom di saát di jih ban ka jibeudôh poh 3, meunyoe jih hana béreh lom, makna jih meunyoe gobnyan mantong lam keuadaan kuto ka geumanoe ilée. Nyan ka pahala lom. Ya. Ya, óh ban lheueh ka geumanoe ilée hana langsong bak pingan bu. Ha, seumayang tahajud dua rakaat. Ha, óh inan peurakeut inan ka pahala lom. Ha, óh lheueh seumayang tahajud dua rakaat hana langsong geubeudôh laju bak magun. Ha, latih kata ka teuntée saja nyang bahwa ureueng nyan istighfar. Paleng kureueng istighfar, astagfirullah, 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 inan ka beureukat lom. Ha, ka ilée. Inan ka beureukat. Karena pakon? Bahwa salah saboh peukara nyang bahwa salat nyang makbul doa nyang hana geutulak lé Allah, salah satu jih nyang bahwa bak salat tahajud. Bak salat tahajud. Jadi, óh lheueh nyan, óh lheueh istighfar, pasti akan geudoa bak Allah putra mantong nyang hajat jih. Nah, óh lheueh nyan lom baru na dikata, ya tagun bu lakoe. Inan ka pahala bak tagun bu nyan. Nah, óh lheueh tagun bu nyan ka ipajoh, ka sunat lagée bunoe geuyue pajoh. Inan pun beureukat. Óh lheueh nyan lom deungon seubab na ibeudôh sahu, iteumé deungoe azan. Nyan deungoe azan bak watée nyan teumé pahala. Óh lheueh nyan lom, teumé pahala lom, karena azan ka ideungoe akan ijaweueb pahala azan. Apa beureukat? Doa, doa azan. Allahumma rabba hadhihi da'wah. Salah sidroe ureuëng nyang geupeugah lé Rasulullah akan geubri syufaat di yaumil qiyamah, ureuëng nyang jaweueb, ureuëng nyang beureukat baca doa azan. Nyan ureuëng nyan ureuëng geubri syufaat lé Nabi. Oke? Nah, óh lheueh nyan latih kata meunyoe jih na jak u, meunyoe surah tanyoe ureuëng inong, latih kata kadang na jamaah i rumoh, ka peuneumé pahala jamaah. Nah, ataupun tateumé sembahyang suboh dalam tepat pada waktunya. Jadi, jai beureukat-beureukat masalah akhirat bak masalah sahu. Nyan ilée, maka yue peugah bahwa putra kheun pajoh beudôh sahu lé gata ilée, karena pakon bak watée sahu nyan adalah beureukat dan bak makanan sahu pun barakah. Makna makanan sahu barakah, geutanyoe ka taikot sunnah, óh lheueh nyan lom ureuëng pajoh makanan sahu nyan geubri pahala lé Allah. Nyan kheun beureukat. Karena na buet cit nyang hana beureukat. Lagée geukheun tiap-tiap sesuatu tamulai deungon bismillah, buet nyan barakah. Contoh, ié taneuk. Barô beureukat ié nyoe apabila na tamulai deungon bismillah. Kiban makna beureukat? Nyang peutama dua boh manfaat beureukat. Beureukat donya, beureukat akhirat, beureukat tuboh. Beureukat tuboh droe ataupun puléh daripada grah. Nyan beureukat tuboh. Ha, kemudian lom bahwa peurakeun beureukat untuk donya, tapeubuet karena geutanyoe ka hana lé grah. Óh lheueh nyan beureukat untuk akhirat putra, geubri pahala gara-gara na ikheun bismillah. Ha, berarti ié geubri, engkoh jieb geubri. Ha, ié geubri, engkoh jieb geubri. Tapi meunyoe tajieb mantong bahwa hana bismillah, nyan keuh jieb mantong, singoh di akhirat hana geubri engkoh jieb lé Allah. Ha, boleh? Hana geubri engkoh jieb lé Allah. Bahkan óh ban hana geubri engkoh jieb singoh lé Allah di akhirat, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Nyoe, ié nyoe singoh geutanyong lé Allah di akhirat. Nah, ié nyoe nikmat. Nikmat Allah, "Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Saboh glah, saboh glah ié tanyoe jieb nyoe, tanyong lé Allah di akhirat. Man di saat ié nyan ka beureukat, karena geutauhid deungon ucapan nama Allah, nyang bahwa di akhirat nyoe ié nyoe lam ibadah hana tanyong lé Tuhan. Nyan saban cit lagée bajée tanyoe. Bajée nyang na i rumoh jihantong tapakék bak ibadah, nyan siôn peunong singoh tanyong lé Allah di akhirat. Dumna bajée kai tanyoe lah, aneuk ibadah tajai ka. Ha, jadi, paling kureueng bajée nyan bak tueng uduk pernah tapakék dudoe. Jadi, ha, hai maksud jih ibadah nyoe kon cit seumayang. Ya. Sabab mandum-mandum geubri fasilitas, pakon tapeugah meunan? Karena tiap fasilitas nyang geubri lé Allah keu geutanyoe untuk ibadah. Ibadah? Ah, kita faham ke, Wan? Mana ada pakai katakan? Mana pun? Hah? Ka hana mungken, eta untuk ibadah, kon lam seumayang mantong. Ha, pakaian nyan nyang tapakék lé geutanyoe, nyang mumè keupada ibadah. Ha, kan, ya? Hai, tatup aurat. Teumé ibadah, ka ibadah, ya, lé? Tanyoe tabloe pakaian nyan berarti untuk tutup aurat. Berarti pakaian nyan ka tapakai untuk ibadah. Tabloe pakaian nyan lé geutanyoe nyang bahwa untuk taseumbahyang, berarti pakaian nyan ka tapakai untuk ibadah. Tabloe pakaian nyan lé geutanyoe nyang bahwa untuk tapeubuet-peubuet nyang mumè geutanyoe keupada ibadah, kon keu seumayang. Ha, Ha, nyang hana leumé, nyang hana meu'ôb, nyang keutinggai, berarti kata teungoh geuneuk geutanyoe lé Tuhan. Ada? Ya. Kita intat linto. Hai ka tara intat linto, seumayang lé ho nyoe macam nyan. Ada bak keunoe renda keubalek ka hana teubayang deh. Nyan, kan ka sunat lé pajoh saweue? Ha, ka sunat lé pajoh saweue. Nyan inan mantong ka lheueh beureukat. Óh lheueh sunat pajoh saweue, kemudian sunat lom mentakhirkan saweue. Nyang keu lôn peugah bunoe, beudôh saweue bak awai. Beudôh saweue poh 3. Pajoh sunat takhir, kon beudôh sunat takhir, meunyoe sunat takhir tabeudôh poh 5, payah tameugun. Baik, eh? Beudôh bak awai. Makna bak awai, bak watèe saweue, itamong watèe saweue, sabab ini 2:30 malam. 2:30 malam, nyan ka itamong watèe saweue. Sunat beudôh untuk mempersiapkan diri, gitu. Baik, eh? Oh, teumaju, gitu. Oh, takhir. Ya, makna karena apa kan? Beutôi lé hadis Nabi nyang bahwa peugah, "Man arada an yasuma," sibarang kasoe nyang berkehendak ia untuk puasa, "falyata'akhkharu sahuru," maka ipeutakhir ia akan saweue. Sibarang kasoe hendak mau berpuasa, maka ditakhirkan akan sahurnya. Nyan hadis. Neh? Étna teuma takhir, sahabat pernah geupeugah, "Kamoe óh lheueh meupajoh saweue deungon Rasulullah, kira-kira 50 boh ayat tabaca ka tatamong watèe suboh." Nyan étna kadar. Neh? Étna jiôh watèe suboh. Nabi geupajoh saweue étna. Kira-kira, óh lheueh geupajoh saweue lé Rasulullah deungon sahabat, kira-kira 50 boh ayat geubaca, ka geuseumayang suboh. Yes. Nya, nyan meunan. Kira-kira 20 minét lah. Ya. Baik. Ha, kadar di sinan, kon kadar tajam. Kon kadar tajam, kon kadar lambat. Oke, bacaan nyang ka lazim. Nyang kheun tanyoe, 15 minét, 20 minét. Nyang sunat takhir saweue. Sunat. Maka meunyoe tanyoe lam tingkatan tapajoh bu bahwa poh 10, poh 2. Nyan dak taniet keu saweue hana pahala, karena gohlom troh wa. Na ibadat meuteumé sunat huköm, oh, taklok deungon watèe. Watèe saweue nyan pajan? Nyan, lé 2:30 malam. Bèk poh 10 bunoe tapajoh bu nyoe, keuneuk saweue deungon beungoh. Nyan hana sah. Kadang meusu poh 1, ka hana tabeudôh lé tapajoh di saweue. Ha, berarti pajoh jeuet maksud jih kon saweue. Kon saweue. Ha, kon saweue. Ha, ka jeuet lagi kata, andai kata lé geutanyoe ka tapajoh, di sini bunoe poh 1. Untuk watèe saweue, tabeudôh walaupun tajép ie saboh blah. Neuk beda bunoe saweue geutanyoe deungon puasa geutanyoe deungon puasa Nabi. Nyan beutôi. Jadi, bèk beudôh saweue. Ya. Bèk kana nyoe beudôh saweue nyoe kon gara-gara si A, gara-gara si B. Walaupun tanyoe na meusangkot ngon gob. Hai meusangkot ngon gob, na lakoe na aneuk nyoe jih. Bèk gara-gara nyan. Tanyoe lillah, mandum ka tugaih droe laén, nyan pahala bak Allah. Ya, nyoe nyang geumaksud nyang bahwa lé Nabi, nyang bahwa geupeugah, nyang teumé beureukat. Ya. Nyan bak saweue nyan. Ya. Hana pih tinggai, hana pih tinggai. Man keuteuk meunoe. Maka istilah dua, makna jih hana jaga. Nyoe han saban. Ha? Man hana jaga lé lôn. Saban puasa lôn Yahudi, nyan surah laén. Ha, nyan ka surah kon mutaaddi. Nyan ka surah kon tasengaja. Nyan hana peue. Ha? Ha, dah bèk tasengaja. Sebab puasa nyang hana fardu nyan hana peugah kaba, kan? Dah. Puasa nyang hana tapeugah sahur. Hana pakat, karena sahur nyan bukan untuk syarat, kon rukun puasa ini. Kon rukun sah puasa. Kon rukun. Ha, jadi meunyoe rukun baru han sah. Ha, kan? Nyan sunat. Sunat. Sunat hukum. Ya. Meunyoe hana taniet puasa. Ha. Jadi lagèe kata, apabila puasa nyoe hana taniet, boh tuwoe, boh sengaja, nyan puasa nyan sah. Han sah. Ya. Boh tuwoe, boh tapeukawen. Nyoe taniet bak phon tapuasa wali. Taniet laju. Jadi kadang tuwoe-tuwoe deh lah. Ya. Ha, nyan lagèe kata. Tuwoe tanya. Nyan hana peue. Hana peue. Jadi lagèe kata bak phon jitamong puasa di tanyoe. Langsung laju bahwa taniet saja lôn puasa Ramadan lam thon nyoe peunoh sibuleuen. Ya, kan? Ha, lillahi ta'ala. Nyan peue tamong. Nyan nyang sah niat nyan hanya untuk siuroe sagai. Nyang sah untuk siuroe sagai. Bak malam laén wajéb niet, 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 niet. Andai kata na malam nyang tuwoe teutaniet. Nah, maka puasa nyan sah karena taniet meunan phon. Nah, boleh. Nah, meunyoe di dalam mazhab nyang laén, pendapat Imam Maliki lah dikata, ureueng nyan jeuet niet simalam tu. Jeuet niet phon laju. Jeuet niet phon jeuet saja lôn puasa Ramadan lam thon nyoe peunoh sibuleuen lillahi ta'ala. Ha, nyan malam singoh hana payah niet lé, hana lé, hana lé, hana lé. Tapi meunyoe meunurot mazhab Imam Asy-Syafi'i, hana jeuet meunan. Karena ibadat nyoe putôh, makna putôh, uroe tapuasa, man malam ka hana tapuasa. Ha, maka di Imam Syafi'i geucok pendapat nyang geupeugah gobnyan peugah jeuet niet lagèe nyan malam phon. Enteuk malam singoh niet lom, malam lusa niet lom, lusa niet lom, andai kata na malam nyang tuwoe teutaniet. Ha, nyan itôb lé niet. Sah puasa nyan. Meunyoe ka meunan tacok keusimpulan nyoe, miseue singoh beungoh puasa. Ha, miseue singoh beungoh phon, ya. Miseue singoh beungoh phon puasa. Nyan malam nyoe niet laju sajan, lôn puasa Ramadan lam thon nyoe peunoh sibuleuen lillahi ta'ala. Nyan niet malam phon. Ha. Nyan malam singoh biasa aju. Kan? Ha, berarti lah dikata waktu niat puasa pajan? Waktu niat puasa di saat terbenamnya mata uroe. Terbenam mata uroe maghrib. Ha? Bahkan gohlom teupayoe sapeue, tapi mata uroe ka ilok. Jeuet niet aju, walaupun gohlom teupayoe sapeue. Jeuet niet aju. Ha, jeuet niet aju. Nyang keujeuet bunoe, apabila tuwoe ka han sah. Ya. Deh tuwoe, pakon han sah, tuwoe lôn, kon lôn sengaja. Karena taksir dalam ibadah. Aduh, main-main, karena geubi watèe ipat, geubi bak maghrib, deh, bak watèe poh 4 lewat. Ha? Aduh, hieng-hieng keudroe ureueng teumé ni tanyoe. Ya, meunan. Ya. Banyak. Ya. Kan? Ai meunyoe paham hana peue, mai tanyoe meusaboh pih hana. Ha? Kan? Jeuet jih saboh tanyoe. Saboh. Ai meunyoe tapiléh ranoe, ranoe jih mandum. Ha. Meunyoe ranoe, ranoe jih mandum. Ha? Hana jeuet. Hana japu kadang-kadang salah paham. Nyang pat lom. Ha, putra lom. Pat? Oh, nah. Nah, wala parang kapua pita kubur ada yang itu. Oh, baiklah. Insya Allah, nyoe bri sehat mandum bri lé Allah pun boleh. Boleh. Nak sehat pun surah lain. Kan? Ha. Ya. Ya. Nah, kemudian yang bawah, makna pertanyaan yang kedua, 'oh nyan lom sunat hukum dalam berbuka, menyegerakan berbuka. Oke. Makna menyegerakan berbuka yang bahwa di saat watée berbuka puasa ka tazan, ka tayakini ka jeuet, nyan buka puasa nyan. Makna jih walaupun deungon seuteugok ié. Nah, maka dikata walaupun deungon seuteugok ié, sineuk aneuk kurma. Nyan sunat hukum. Pakon cit teuma lom bahwa sunat hukum menyegerakan berbuka puasa, neuk beda puasa geutanyoe deungon puasa kaum Rafidah. Gobnyan awaknyan dipuasa 'oh watée buka, ipreh iteubiet bintang ilée, barô ibuka. Ha? Ipreh iteubiet bintang. Karab insya. Ataupun ka teulat. Pokoknya ka abéh, ka abéh, ka abéh, ka abéh. Ha? Ha, jadi lah dikata, maka untuk membedakan puasa geutanyoe lom saboh teuk, menyegerakan berbuka. Makna menyegerakan berbuka, di saat watée teuk berbuka ka jeuet. Bukan poh peuet. Ya, ka? Ka jeuet buka. Berarti lah dikata, ka tayakini mata uroe ka jok, kemudian tabuka puasa. Nyan sunat hukum menyegera, walaupun dengan saboh glah ié. Karena untuk beda puasa geutanyoe deungon kaum nyang seubahagian awaknyan ibuka puasa 'oh watée bintang ka iteubiet, keudua nyan. Ha, nyan untuk beda. Oke. Maka sunat hukum menyegerakan berbuka. Meunyoe deungon peue teuma tabuka, lagée meunyoe ikot Rasulullah deungon ié putéh saboh glah, kurma, kemudian seumayang. Ya. 'Oh nyan teuk barô pajoh jagluk-jagluk nyan teuk. Mai tanyoe beupeunai traweh, bedaan traweh meugreb geurah hai. Kai deh. Peunai bu nyang na aju. Ha? Bu nyang na aju nyan. Daleh jauh uroe bunoe saboh teungoh na baju. Kada aju, bèk seumayang mantong kada. Nyang lain. Oleh nyan dah dikata nyang kedua, masalah tarawih pun bunoe, adak seumayang sidroe di rumoh hana peue. Ha? Sidroe seumayang. Andai kata ipeugöt peulaturan uroe nyoe ka biet-biet ka meuwabah, mandum rasa teukoh hanjeuet lé, beutôi-beutôi, beutôi-beutôi nyoe. Kon isu-isu. Beutôi-beutôi. Tanyoe dan seumayang tarawih sidroe tu. Ha. Ha, boleh? Ha? Oh, peuet rakaat satu. Salam. Peuet rakaat satu salam, hanjeuet. Hana geupeubuet lé Nabi. Boleh? Ha. Meunyoe 23 saleuem, hana peuet, saban tu dikhawatirkan meunyoe peuet rakaat tiga saleuem, lah dikata tiga saleuem meunyoe beurapa peuet rakaat, lah dikata, ini sabab seumayang sunat hana tahiyat awai ni. Ha? Hana seumayang, hana tahiyat awai. Jadi, meunyoe hana tahiyat awai, jadi lah dikata, kemudian lom 20 rakaat tiga saleuem hana masalah. Tapi nyan kon peurintah. Ha? Kon peurintah. Nah, kon peurintah. Ya. Ya? Kiban? Ha. Bak peuet nyan. Lah dikata nyang peutama ilée. Ilée. Qiyamul lail. Nyan nyang geukheun lé Nabi nyang bahwa peurakan "Man sama Ramadan wa aqamaha." Ureueng puasa Ramadan wa aqamaha. Aqamaha malam seumayang. Qiyamul laili dalam arti jih dua rakaat satu salam. Ha? Dua rakaat satu salam. Ya, qiyamul lail. Ha, maka lah dikata kemudian lom, man andai kata tapeubuet lé geutanyoe bahwa peuet rakaat satu salam. Nyan bid'ah ikun, makna bid'ah hana bak masa sahabat kon lagèe nyan dan hana bak masa Rasulullah pun hana meunan. Boleh? Hana seumayang peuet rakaat satu salam. Nah, kemudian lom bilang bahwa, nah, ol nyan seumayang tarawih nyan, makna tarawih kan santai. Nah, kan? Nah, oleh seumayang ihtisaban, doa bak Allah. Makna ihtisab, menghitung-hitungkan kesalahan sehingga doa bak Allah. Nah, nyang betul seumayang tarawih rumoh. Ha, lheueh tasaleuem dua rakaat. Ha, tan baca tasbih beutôi jeuet. Ataupun lheueh tasaleuem dua rakaat, tameudoa. Tameulakèe bak Allah, putra mantong keuinginan tanyoe. Hai ka peugét lakèe amphon desya. Awaknyan tapeudeuh seumayang dua rakaat. Tapeudeuh, tapeudeuh, lagèe nyan tapi. Kana meudoa sigoe keudeh jeuet cit. Ha, sigoe keudeh bak lheueh bak 20. Ha, jeuet cit. Ha? Nyang meunan. Saban lagèe seumayang witir. Seumayang witir ka 11 rakaat, ka saleuem jeuet. Tapi hana tahiyat. Seumayang tahiyat tadi. Mai tempuh naik gara ikut mazhab lain. Ha? Dua? Ha, lhèe rakaat satu salam, apa bèk na tahiyat. Bèk na tahiyat, ha? Bèk na tahiyat awai. Pakon bèk na tahiyat awai bak witir? Karena bèk tasaboh antara seumayang maghrib dengan seumayang witir. Bèk tasaboh wajib dengan sunat. Karena seumayang maghrib kena tahiyat. Jadi, tengah dah kata kau, weh. Oh, kau. Ibarat tengah dah kau. Ha? Pun apa, apa puasa, pun apa, yang pada tengah, nak tengah hana. Ada mamandum ini. Perkara yang dapat membatalkan puasa. Rukun puasa yang kedua, rukun puasa yang pertama adalah niat. Niet nyan rukun puasa nyang phôn. Rukun puasa yang kedua, menahan diri daripada tiap-tiap perkara yang dapat membatalkan puasa. Termasuk seumajôh. Ha, seumajôh ataupun memasukkan sesuatu ke rongga terbuka, ataupun keluar mani, ataupun bersetubuh, nyan dapat membatalkan puasa dengan cara disengaja. Nyan atra bunoe mamandum yang dapat membatalkan puasa dengan jalan ikhtiar ataupun dengan jalan sengaja. Jadi, meunyoe kon jalan sengaja, hana masalah. Tamat bak huköm di ateueh jalan ikhtiar beutôi. Di ateueh jalan sengaja beutôi tamat bak huköm. Berarti meunyoe kon sengaja, hana masalah. Ka geutroe tan jeuet pingkong tée bak pruet, hana masalah. Ha? Ka geutroe teukeujot bu tanyoe. Tinggai umat puasa nyan rahmat, nyan bu rahmat Tuhan. Eh? Lagèe ureueng mimran ruki, Bah? Hana peue mindra meuié nyoe. Ha? Hana masalah mindra meuié. Nyang bèk memasukkan itamong ié bak rongga teubuka. Nyang jeuet masalah kon gara-gara mindra meuié. Nyang jeuet masalah itamong ié rot rongga teubuka. Hai lé, Meunyoe kira-kira hana tamong ié rot rongga teubuka, hana masalah. Beungoh talôb untuk seupôt tabeudôh, hana peue. Ada? Ha. Bèk tamong ié rongga teubuka. Meunyoe tamong seulaén daripada rongga teubuka, hana masalah. Contoh, tasôk bajèe bulut, tamanoe bajèe-bajèe bulut. Habéh bulut bajèe? Ha, habéh bulut mandum pakaian nyan. Tawét-wét, tawét-wét ka thô keudroe. Man ié nyan hana jak. Ka ilôp. Ilôp kon rot rongga teubuka. Ilôp rot pori-pori gurèe macam tu, ba, ka thô. Hana masalah, hana bateue puasa tanyoe. Karena pakon? Jalan jih karena kon itamong kon rot rongga teubuka. Nah, meunyoe rot rongga teubuka, bateue. Man ureueng duek lam ié, ék tamong rot rongga teubuka. Nah, nyoe nyang jeuet masalah. Ék tamong, ha, han bateue. Itamong, bateue. Nyan meunan. Lé? Nah. Nyoe tacok rimeh puasa pun ka lheueh teuma. Ha? Hana peue, hai kuduek lagèe nyan pun ka lheueh teuma taduek. Hana masalah. Hana masalah. Sampai itamong. Ya. Bang? Mana tu unta nak ayong pasal itamong ié makoi julak ié lam luwa. Nah. Jadi nyang bateue memasukkan. Meunyoe lagèe tamong sipupu kon rot rongga teubuka, tajarôm droe, hana masalah jih. Tanyoe, peuha, tapi ni puasa. Tapi bukan doktor, peuha jarôm, jarôm, cuma apa? Hana bateue puasa ngon buat, cuma dong. Nyang dihimpus nyan hana peue. Ha, tiba? Nyang dihimpus. Ha, dihimpus tu dong. Hana masalah cit. Lom jihimpus, kan? Ha, jihimpus. Na dua pendapat. Na dua pendapat. Nyang saboh tu lah dikata, dikata nyan atra lam himpus nyan makanan kon. Ha, meunyoe lam himpus nyan beutôi-beutôi in makanan sehingga membuat tanyoe troe, nyan walaupun kon rot rongga teubuka, bateue. Nyan nyang saboh. Nyang saboh tu lah dikata boh makanan, boh kon makanan, teutap hana bateue. Pakon? Karena ipeutamong kon rot rongga teubuka. Nyan dua kaul. Dua boh ureueng pendapat. Saboh teuk payah tinjau ilèe, nyan ié nyan peue ié. Peue khusus untuk makanan, peue nyoe macam-macam. Nyan teukeudi nyan khusus untuk makanan sehingga meumè geutanyoe keupada sehat, keupada troe, nyan jeuet. Makna jeuet bateue. Walaupun ipasoe kon rot rongga teubuka. Nyang saboh teuk, hana payah kalon. Mana hana payah kalon? Ié untuk peue nyan hana payah eu. Teutap hana bateue. Pakon gobnyan? Karena itamong kon rot rongga teubuka. Meunan lôn, lôn hana bateue laju. Ya, nyang meunan. Ilat jih, jawaban jih, andai kata itanyong, gara-gara pakon? Kon rot rongga. Kon keu masalah, oh nyan himpus, kon keu masalah nyan. Kon keu rot rongga. Ha? Ya, kon keu rot rongga. Man lah dikata, itanyoe lah dikata, man itiban teuma, ina pala himpus. Keupeue tayue himpus lom, karena lah agama geubi, ka hai puasa buka je boleh, singoh puasa ureueng laén. Ya, meunan, pelek. Ha, karena bahkan cit meunyoe kira-kira membinasakan tuboh, tapeutheun cit puasa, nyan hareuem huköm. Boleh? Ha, cuba. Ha. Alah dikata, peurakon berbekam di saat geutanyoe puasa, nyan meukruh huköm. Hai meunyoe jameun bekam. Meunyoe jinoe dono. Ha? Ha, lah dikata meukruh, pakon meukruh karena dapat leumoh tuboh. Ha? Anak? Ha, icok darah di kalon. Ku sakét. Ha? Hana masalah, berbekam jeuet, tapi meukruh huköm. Kan nyang berbekam keu darah. Donor darah. Ha, meukruh huköm karena pakon meukruh huköm? Karena leumoh tuboh. Ban nyang tanyoe meunyoe hana tacok darah nyan leumoh tu. Nyang tacok teuga, oh nyan jeuet hana meukruh huköm. Mak, nyang keuneuk nyoe bèk na alasan pakon hana puasa tu, balot dah. Duit darah. Hana, hana. Kon, apa? Ha. Nyang jeuet keu bateue puasa nyang keuluar dari tuboh geutanyoe, nyang jeuet keu bateue hanya muntah sagai nyang sengaja. Adapun seulaén muntah nyang keuluar daripada tuboh, nyan hana bateue puasa. Meunyoe mok bagian tamong, meunyoe bagian meutamong, kon bagian teubiet. Meunyoe atra teubiet nyang jeuet keu bateue puasa, nyang teubiet khusus muntah nyang sengaja. Nyan, khusus nyan. Meunyoe atra tamong, khusus rongga-rongga teubuka. Nah, nyan. Baik nyan, dah, nah, teubiet darah nyan, nah, beutôi. Ha? Ya? Pitam. Pitam nyang hana dapat sembuh sehingga keudeh treb masa sembuh nyan beutôi. Nyoe lama masa sembuh. Ha? Ha, pitam. Pitam nyoe mangkang keu nyoe. Pingsan. Pingsan, pitam. Pitam bateue puasa. Beda itu. Inan lam dikeluarkan, walaupun teungeut siuroe suntok nyang hana bateue puasa keu teungeut. Ha? Lheueh tapajoh bu sawo langsong ka seutat, baru pih imeum ka jeuet buka pun peudong. Ha? Hai nyoe hana meutuoh bah seumayang. Hana meutuoh bah puasa nyan, jeuet buha. Ha? Nyan pih salah. Pingsan ngon pitam laén. Pitam muma, kan? Muma. Ya, pingsan. Pingsan tadi, ya, tiada lagi. Ada. Nyang palong. Malée. Jih bateue pahala, ha? Pahala hana balik. Ha, pahala sedangkan puasa, puasa sah. Puasa sah. Pahala. Hek, datang ni. Nyang keujeuet lah dikata peuterangkeun nyang peutama itu. Berarti Allah dalam Quran, "Syahru Ramadan unzila, syahru Ramadan alladzi unzila fihi Quran." Jadi lah dikata bak buleuen Ramadan, inan langsung sebut buleuen Ramadan. Syahru Ramadan, langsung geukheun Ramadan. Asai-asai Ramadan nyoe Ramadan. Ramadan. Makna jih nyang bahwa panas yang dapat membakar segala-galanya. Boleh? Nah, kemudian ditambah alif, tambah nun, jeuet Ramadan. Boleh? Nyang meunyoe istilah rumput, istilah rakon gawat mubalaghah. Maka lah dikata makna jih lain. Buleuen nyan buleuen geuneuk peuampon desya lé. Buleuen nyang geuneuk peuampon desya lé. Maka lah dikata buleuen nyang geuneuk peuampon desya lé Allah. Óh lheueh nyan lom nyang bahwa geuneuk peugah lom Quran geupeutrön bak watée nyan hudan linnas. Peutunyok keu tanyoe. Peutunyok, hudan, makna hudan, hidayah. Jamak daripada hidayah. Hidayah lah dikata peue makna hidayah? Jalan. Peugah tanyoe taneuk jak keunan, peugah igoe, noe, noe, noe ka jak. Hingga troh keunan, nyan kheun hidayah. Nah, boleh? Ataupun nyang bahwa hudan nyoe peutunyok. Ha, taneuk jak bak udeb Banda Aceh hana tateupat rumoh ureueng, tinggai tateugon HP uroe nyoe, bleu nyan ka troh peugah inoe, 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 nyan hudan kheun. Jadi hudan nyoe, peutunyok nyoe linnas kheun tanyoe. Ha, dalam dikata, maka sebahagian nyang bahwa geupeugah Ramadan adalah buleuen Quran, eh? Nah, maka lam dikata dilazimkan diri dalam Ramadan baca Quran. Nah, oleh lom nyang bahwa neupeugah nyang bahwa puasa Ramadan, puasa nyoe meunyoe peulaén puasa nyoe langsung bagi Allah, bahwa makna jih bukon berarti puasa geutanyoe geucok lé Allah. Meunyoe puasa ataupun meunyoe perbuatan laén kebaikan jeuet tahitong geubri pahala lé Allah. Na hitongan, hai lagèe gata meusti saboh kebaikan geubri peuet. Bahkan troh 700 kebaikan. Tapi Ramadan kon 10, kon 700. Leubeh daripada nyan geubri kepada ureueng kubur. Ha, maka saboh bacaan ayat bismillah takheun saboh huruf 10 bak Allah. 10 bisa saja leubeh daripada 700. Man bismillah sikrek guna pahala lam buleuen Ramadan. Maka geukheun teuk buleuen Ramadan pembakar, buleuen pengampunan dosa. Ha, lé, dilazimkan diri dengan Quran. Saboh huruf tabaca, 10 geubri kebaikan dia. Man padum nyoe tabaca surat Kahfi bak malam Jumat nyang ka geupeurintah. Nah, dikata guna boh huruf. Mai tanyoe takeubah Ramadan sehingga sibuk ka keu gob, pane pahala teuma. Ya, kai lé. Ya, pane teuma nyan. Padahai nyan geuyue dalam Ramadan. Nah, bahkan nyang bahwa Rasulullah bahwa peurakan siteukheun yue lagi. Bahwa peurakan man sama Ramadan. Nyan ka geusebut Ramadan lom inan, kan? Man sama Ramadan, sibarang peurakan puasa Ramadan, sibarang kata nyang puasa Ramadan, man sama Ramadan, inan Ramadan di dalam sebut di Nabi. Nah, peurakan iman, peunoh ipuasa nyan dengan iman. Kon puasa gara-gara lakoe puasa, kon puasa gara-gara ureueng ramé ka puasa, kon. Kon puasa hana mangat masyarakat hana puasa, kon. Kon ipuasa jih gara-gara nyoe, gara-gara jih, tapi ipuasa jih imanan, peunoh dengan keimanan. Karena iman keu Allah, karena iman nyang puasa jih. Ha, oleh Allah telah dikata wa ihtisaban. Ha, oh watèe malam ataupun bahwa menghitung-hitungkan dirinya, ihtisab, pun menghitungkan dirinya. Lam buleuen Ramadan, kita ingat keu dosa. Kita ingat keu dosa itu. Ha, lam buleuen Ramadan. Oh malam lagèe nyan sembahyang tarawih, ingat kepada dosa. Sehingga umat teringat kepada dosa, rhot kheun doa, takheun doa, tabaca doa. Udah tapeugah, "Ya Allah, ulôn yakin, ya Allah, tiap-tiap amalan nyang lôn peubuet pasti akan dibalas kebaikan. Tapi lôn leubeh yakin, ya Allah, le that keburukan daripada amalan lôn. Neupeuamphon dosa lôn." Nyan di saat ka meunan, ha, maka geusambong hadis lé Rasulullah. Kheun lé Nabi, putra lé Nabi, apa? "Ghufira lahu ma taqaddam min dzambi." Maka Allah akan geupeuamphon dosa jih, bubena dosa jih. Nyan keuh hadis nyan, dosa nyang ka untông. Ha, maka nyan manfaat Ramadan. Ya, kan? Ha. Jadi, Allah dikata, tapuasa nyoe karena Allah. Karena di saat kita nyang tapuasa karena Allah, ka jimarot han. Ha. Karena apa kon? Karena ya tu. Karena merasa geutanyoe dalam pengawasan Allah. Dalam pengawasan Allah. Ho nyang tajak, dalam pengawasan Allah. Sidroe teuba belah ku beurah jika, tapi nyang tajak. Padahai soe eu nyang tajak. Soe dot nyang tajak. Ha? Ha. Soe dot tanyoe, na soe dot. Mureueng eu bidan. Han tajak. Nah, beuna. Meunan sila dikata nyang keujeuet bahwa ibadah puasa, imé ibadah laén sajan nyan. Itarik ibadah laén sajan nyan. Deungon sabab na tapuasa, takheun gob ha. Ha, nyoe deungon taneuk kheun gob, iroh puasa. Ya, lé phon, icegah, icegah atra nyan. Nyoe bah lôn upah untuk carông. Nyan bah lôn upah. Tapi nyoe teungoh puasa hana. Ya. Di saat geutanyoe puasa, di saat geutanyoe teungoh tapeubuet puasa, mumé ibadah laén, beureukat wajéb sigoe na sigoe tan. Tapi di saat tapuasa, tu sunat-sunat ka reuh. Ha, kalé, meunyo tarawih ka hana pré, meunyo beureukat hantom teuseumayang, tu sunat, ibadat kan sunat, kadang wajéb sigoe na sigoe tan, tapi meunyo ka tapuasa, atra-atra laén. Beureukat meutam-tam utang Tuhan. Karena tanyoe ka tapuasa, ka reuh lé rumoh batadu Tuhan. Nah, meunyo beureukat hantom taseudeukah pih. Karena bahwa saat tanyoe puasa, timbul hati kasih sayang. Nah, maka lam puasa nyoe, ureueng-ureueng awai, ulama-ulama geupiléh ibadah, le piléh, geupiléh puasa daripada peue laén. Puasa Senin, puasa Kamis, ha, geupiléh puasa Syakban. Ha, geupiléh, piléh le-le puasa. Kenapa kon? Puasa nyan ék tarek amalan laén. Ya, kan? Ha, maka lah dikata, geutanyoe bunoe lah dikata tapuasa dengan penuh keimanan, iman geutanyoe kepada Allah, kemudian wa aqamaha, kemudian watée malam seumayang, seumayang malam, iban seumayang malam, boh seumayang tarawih, oi, kurang apu ibadah geutanyoe. Ya, kan? Kemudian wa ihtisaban, ihtisab menghitung-hitung. Peue makna ihtisab? Hasaba yuhasibu, menghitung-hitung geutanyoe. Tahitung-hitung, peue tahitung? Bék hitung kebaikan mantong. Bék hitung pahala, bék hitung padum nyang geubri lé Allah, padum nyang geubri lé Allah. Bék hitung nyan, hitung desya nyang ka tapeubuet likot. Ha? Hitung desya teuh nyang ka tapeubuet likot. Seulama lôn jeuet keu aneuk, hana tengok peue cerita pernah jeuet keu aneuk. Pernahkah lôn, peue lôn na saban lagée jeuet keu aneuk nyang lagée geupeurintah lam Quran? Seulama lôn jeuet keu dara, peue saban lôn dara lôn, dara nyang lagée geupeurintah lam Quran, nyang lagée tuntunan Quran? Keumudian jeuet keu peurumoh, peu kheueh lôn seulama jeuet keu peurumoh, saban lagée peurumoh nyang geutuntun dalam Al-Quran? Óh nyan jeuet keu nèe, peu kheueh lôn saban lagée tuntunan dalam Al-Quran? Karena Al-Quran meunyoe hudan linnas, tuntunan bagi ureuëng, bagi manusia. Hana saban meusigoe pih, maka lah dikata nyan tahitung-hitung desya teuh saja tadi. Ya kan? Óh nyan lah dikata, dah menghitung-hitung nyan, tameulakée bak Allah. Nah, menghitung-hitung nyang benar, lakée ya Allah, ya Allah, lôn yakin ya Allah, tiap-tiap kebaikan nyang lôn peubuet akan balah lôn, ya Allah. Tapi leubeh yakin lôn, ya Allah, keburukan lôn leubeh jai daripada kebaikan. Nah, maka fayaghfirli, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Nyan di saat ka meunan tanyoe bahwa meunyeusal, talakée amphon bak Allah, ideh peukara kheun, wa yaghfiru dzunuba, peukara kheun, wa yaghfir, peukara kheun, min dzambi, peukara kheun, nyan kheun, peuampon desya, peukara kheun daripada desya jih, daripada barang-barang nyang ka luput. Nah, misalnya sambung dalam hadis Nabi, berarti lagée nyan disambung di Nabi. Nah, berarti nyoe hana ihtisab. Jadi hana ihtisab berarti dalam buleuen puasa. Maka uban ka hana ihtisab, langsung meunan. Nah, padahai uban ka tatem ihtisaban wa ihtisaban, ka tatem hitongkan bunoe bahwa maksiat geutanyoe dumnan, maka Rasulullah geupeugah, "Ghufira lahu ma taqaddam min dzanbih," maka akan geupeuampon desya jih lé Allah daripada nyang ka luput. Maka hana teuh. Tengok lam buleuen puasa hana ihtisab sigoe, nyang na ihtisab nyoe untuk sibagoe. Nyan na ihtisab. Nyoe untuk seupôt, pu cagru, pu kacang ijo, pu manéh mandum. Nyan ihtisab, hitongan tanyoe nyan sekarang. Deh? Nyan lam buleuen Ramadan nyan sudah hitongan tanyoe. Ha, nyan hitongan teungku. Padahai lam buleuen Ramadan, óh lheueh tapuasa karena Allah, kemudian wa ihtisaban, menghitung-hitungkan desya geutanyoe, supaya pakon lakée amphon bak Allah. Putra nyang ka peulaku likot. Beumeusibuek ihtisab. Tapi tanyoe puasa-puasa, ihtisab cit, tapi ihtisab tanyoe kon bagian nyan. Putra ihtisab tanyoe nyoe tu masa tu. Mana? Pu timphan, pu meunyoe, pu jih, pu bororo. Pat u, pat nyoe, pat jih, nyan ihtisab. Untuk óh malam ihtisab sawo. Ha, kan? Pu sawo, pu masakan tu, pu nyoe, pu jih. Nyang ihtisab keu desya cukup jai tu hana pernah deh. Nah, meunan. Nyan maka lam perintah Nabi padahai ka meunan. Wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dzanbih, akan geupeuampon lé Allah desya jih bina. Man meunyoe ka ureuëng ka geupeuampon desya lé Allah? Ha, nyang peuampon, meunyoe ka ureuëng tanyoe ka geupeuampon desya lé Allah, langsung lam Quran lé Allah, "Idza sa'alaka ibadi anni," apabila itanyong lôn, wahai Muhammad, lé hamba lôn bak gata, apabila hamba lôn imita-mita gata, itanyong pat toh lôn, tapeugah siat, fa inni qarib, bahwa lôn dukoe, bahkan dekat. Toh, peue makna toh? Ha, ujibu da'wa da'i, akan lôn teurimong ureuëng nyang meulakée. Ha, di Nabi, nyan ureuëng nyang ka kumpul meunoe bila bah. Di saat bahwa jih ka meunan, tapeugah ya, lakée aju, peue lakée. Geutanyoe keuhidupan lagée nyoe susah, kadang han tatem ikot Quran, nyan keuh nyang tagat, inti jih. Karena hana susah meunyoe na lagée aturan udeb. Hai nyang peurtama ilée, geutanyoe keu na buku udeb. Na buku pedoman. Buku pedoman geutanyoe Quran. Hudan linnas, karena nyang peugét geutanyoe Allah, nyang leubeh teupeue teuntang peukara geutanyoe Allah. Maka geupeugét buku peutunjuk. Toh buku peutunjuk Quran. Makanya, di saat ka geupeugét buku peutunjuk Quran, oh, taneuk peurbaiki droe teuh kon ngon Quran. Bukon até teuma. Ipeugét moto Toyota lé gob. Oh, watée tapeureuloh, payah buku nyang teubiet lé musém Toyota. Nyoe kon, ipeugét moto Toyota, tajak peugét atra nyan ngon buku peutunjuk Yamaha, keudeh bukon sesuai mai nyoe. Eh? Nah, hana sesuai. Ya, nyang kayém pakon susah udeb, ata susah udeb dua hal. Nyang peurtama susah geutanyoe gara-gara dunia, nyang keudua susah geutanyoe gara-gara dosa. Buet nyang dapat menyusahkan geutanyoe dua hal, dunia ngon dosa. Ha, nè, nyang teungoh tae, susah geutanyoe, nyang peurtama ilée meunyoe bah dunia, susah geutanyoe pakon. Hana teumé teungoh-teungoh, pakon, pajan gaji droe, pajan péng droe, pajan bungkôh droe, pajan teungoh nyoe, pajan nyoe. Nah, hana teumé teungoh, susah teungoh-teungoh. Ya, susah geutanyoe. Ha, memikirkan bahwa kehidupan dunia dan dosa geutanyoe yang menghantui geutanyoe. Sehingga meunoe kon, udeb kon. Ya, meunan. Ha, padahai Rasulullah bukan ada kata, istighfar lé, Nabi istighfar lé. Dum Nabi ureueng nyang hana desya, istighfar. Ya, istighfar Nabi. Astagfirullah, astagfirullah, man Nabi ku jai-jai keu meuribèe-ribèe. Tanyoe hai dum nam, lhèe goe, peuet goe. Ha, kan? Nah, ureueng nyang baca surah ayat kursi. Neuk rakheun seulamat daripada gangguan syaitan. Karena soe mantong nyang baca ayat kursi akan seulamat dari gangguan syaitan sampai troh suboh. Na saboh ayat, na saboh teuk bah sampai pada rakheun upeue akan seulamat daripada syaitan. Nyan lheueh nyan teungoh keudroe teuh nyan syaitan nyang jak bak tanyoe. Soe peugah teuma nyang bahwa peurakeuen syaitan yoe keu ayat kursi, syaitan peugah. Ha, syaitan peugah. Watèe geudrop lé Ibnu Abbas, watèe jak cu jakeuet. Ha, geunak mè bak Nabi. Geunak mè bak Nabi, geudrop lé Ibnu Abbas, sidroe sahabat Rasulullah. Geudrop syaitan watèe nak cu jakeuet lé Ibnu Abbas, geunak mè bak Rasulullah. Ha, ikheun lé syaitan nyan, "Bèk neumè droe, bèk neumè droe. Ha, bèk neumè keunan bak Nabi." Man beurati kata-kata, kupeugah saboh ayat nyang ayat nyan meunyoe neubaca lé droeneuh, dan dikata syaitan yo keudroe. Man neupeugah droe ini. Ya, peugah tu ayat kursi peurunoe kepada Ibnu Abbas. Teungoh lalè-lalè Ibnu Abbas bak geupike nyoe cit nyan, ka gadôh idong jih. Teungoh beungoh geupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, nyoe, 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 nyoe," peurunoe peugah Nabi nyan peue peugah ini beutôi. Man jih salah-salah. Nah, itu. Jin keudroe-keudroe. Nah, jadi paman. Ya. Nyan bagian puasa lagi. Jadi, belakang lah dikata, malam pun teuma Ramadan ni tujuh, lôn puasa Ramadan peunoh sibuleuen lam thôn nyoe, lillahi ta'ala. Nah, malam singoh, ni biasa, lôn puasa Ramadan peunoh lillahi ta'ala. Lôn puasa Ramadan peunoh lillahi ta'ala. Ha, nyan lagèe nyan ni. Ha, boleh? Ha, nyan sahur bèk ubah. Ulôn tanyong ureueng inong tajai pahala keu ureueng agam. Le ureueng pahala ureueng inong. Hai ta pahala ureueng inong lé beudôh ka tajai gobnyan bahwa beurageut. Ha, na seumayang tahajud, seumayang tahajud, seumayang tahajud bèk ubah. Nyang buleuen Ramadan, tadi kata beurageut, nyan nyang buleuen Ramadan. Man nyang kata biasa dalam buleuen Ramadan, mungkin tujoh teungoh akan anda ubah situ. Karena kebiasaan. Oke. Ha, dan dikata istighfar dua kali, berarti dia nyan doa Allah, nyan baru tajak bak kompor. Dalam dinoe ka mudah. Hana payah diapuk kayèe lom ikut mata tuko. Ha, lé. Ha, sikana jinan gagah ka bereh itu. Hana terus meumulang minyak ke mata. Hai meunyoe bu dekat tengah, tika mulai bunoe dah peuduek ka jeuet. Lé. Ha, meunan. Hana lom teubuka. Ha. Guna pahala geutanyoe di guna. Nyan lom pahala geutanyoe karena ka tapeugah nyan, ka tapeugah ureueng nyang meupeurakeun nyang wajéb kadang geutanyoe di guna pahala. Maka lah dikata dah sahur, bèk ubah. Ha, bèk ubah sahur. Ini kaza wajib. Ya? Ini kaza. Puasa. Ini kaza. Ini kaza puasa. Hana pun. Kan? Dia ukur-ukur kadang. Ha, dia ukur-ukur. Dawa. Ha. Hai, teupeu. Ureueng bisu wajéb. Wajéb. Tani di tanyoe hana sah, lé taseumanoe. Kan? Tani di tanyoe taseumanoe, he, hana sah. Contoh ini. Baligh ka beralih baligh. Ka baligh. Tapi berakal kureueng. Berakal. Kan? Malah, tanyoe sabai itu kan dah latih bak bisu. La ilaha illallah. Fatihah, Alhamdulillah. Nyan kon hana akai, hana peunoh. Peunoh. Ka na peue, jeuet rakan, teumanoe tu. Jadi, nak peuniet. Ha. Ya, ni ada peue. Lagèe tadi tunggu semuanya. Baik nanti. Karena hantar ni. Karena ureueng hana akai, hantar ni. Nyang beutôi nyang jilong. Kemudian latih kata berarti amalan-amalan dalam bulan Ramadan nyang lagèe abah bunoe latih kata sering baca Al-Quran, kemudian lom nyang bahwa berarti sawo bèk ubah. Kan hana watèe nyang afdal, bahkan sunnah daripada Nabi. Kemudian lom nyang bahwa peurakan dalam bulan Ramadan berbuat kebaikan nyan memang salah satunya sunnah nyang diperintah oleh Allah dan diperintah oleh Nabi. Termasuk nyang bahwa nyang kebiasaan nyang ka lheueh tapeulaku lé geutanyoe tabi buka, tabi makanan kepada ureueng buka puasa. Nah, karena peurakan dalam hadis Rasulullah, "Man fattara shaiman kana lahu mislah ajruh." Sibarang kasoe nyang bi makanan untuk ureueng buka puasa, kana lahu mislah ajruh. Nyan keu jih pahala saban geubri lé Allah. Meunyoe pahala ureueng puasa bunoe dumna, nyan keu dumna cit geubri keupada ureueng nyang bi makanan untuk jibuka puasa. Nah, hana kureueng wala yanqusu, hana kureueng limong. Nah, maka latih kata geuyue bi walaupun siteukok ie. Nah, walaupun siteukok ie. Man nyang leubeh afdal nyang dalam kitab droe. Droe, ha? Ya, maka latih kata putra nyang ka tapeulaku lé tanyoe, latih kata nyan atra göt. Hai, meusu kadang tu, ha, na mampu tu bak nyang ka peugöt gampông. Nyan hana masalah nyan. Ha, nyang penting ikhlas. Mainan nyang peugah di hadis nyoe kon atra meunan geuyue. Meusu meunan masuk cit. Ha, mainan latih kata bi makanan kepada ureueng nyang buka puasa. Nyang merupakan ureueng nyang puasa. Untuk buka puasa. Dengan makanan. Nyan fadilah, ini putra fadilah. Nyan kana mislah ajru. Nyan seumisal lagèe ureueng puasa bunoe geubri pahala. Ka sering buat kebaikan masalah. Beutôi, ureueng peurumoh walek ujak bak jalan, tu buleuen puasa, cit uroe bri makanan jeuet. Ya. Ha, ureueng peurumoh, berarti kata nyan, ka ureueng hana wajéb, hana wajéb puasa, ha? Oke, Bang Mia, ya. Ureueng bangai gitu, hana wajéb puasa, ureueng peurumoh nyan. Berarti ada kata, lakèe jih nyan, salah. Pahala cit tapi malah lam hana pahala ureueng tan puasa nyan lakèe lubang tanyong. Nyan dah tadi ureueng ini. Nyoe tapi dah jahat. Angkeu ada lakèe. Hai ureueng hana puasa. Maksud jih ureueng hana puasa. Ya. Ureueng wajéb puasa hana puasa. Ha, ya lakèe ié bak tanyoe nyan keudéh u likot jeuet piôh. Ma ureueng bangai, ureueng pungo bunoe bahwa hana meusalah jih, beda ureueng nyan meugaséh grah tabri teumé pahala. Eh? Nyan hana wajéb taat. Ya, taat keu suami seulama suami nyan gohlom bertentangan dengan Allah dan Rasul. Meunyoe buleuen puasa, yue magun tanyoe cocok uroe nyan, yue jak likot, yue udeh. Magun tu, ma keucuali teuancam tanyoe musibah teuntu gara-gara hana magun. Magun nyoe keu nyan tau. Nah, ni juga awak nyoe. Ha, ma musibah teuntu ma daripada musibah. Ha, ya, kan? Tapi insya Allah, karena hana lakoe nyoe. Ya. Hana dosa, hana dosa, hana dosa. Nyang bak masalah bateue puasa na jeuet, na jeuet. Patah, patah, patah. La ilaha. Boh, hana tu bateue, Pak. Yo tu terhadap. Nyang bateue-bateue puasa. Ha? Dan dikata hukum merasakan makanan nyang agam. Makna rasa di sinan geupeugah rasa, geucok bak lidah, kemudian diulée. Ha, karena bak lidah nyan terasa jih nyang nyan, asar makanan, kon in makanan. Peuduek, peuduek saja. Ha, nyan ka ulée, kon terasa saboh cenca tajé. Nyan beutôi. Ya, peuduek bak lidah. Karena lidah rasa, walaupun han saban lagée tahu. Benar, benar. Ha? Benar, benar, benar. Ha. Nah, dikata hana bu, bahkan mungkin nah dikata bebas. Kata bayi kewajiban itu. Ha? Ha. Jadi lah dikata, ini yang kata-kata. Yang saban cit, lah dikata ini yang kata udép di malam. Mati tanyoe ka udép malam bak ibadah cit. Kada seumayang hana tadan. Kada seumayang terus. Bahkan nyang leubeh udép. Ya. Hana, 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 hana macam lain. Hana. Hana buku tarawih. Hana óh watée Ramadhan geukhusos tarawih dan ibadah. Man tarawih khusos bulan Ramadhan. Nah, beda. Hana bahwa malam tarawih, malam Ramadhan geukhusos tarawih dan ibadah. Tapi meunyoe tarawih khusos lam Ramadhan. Maka sebahagian ulama berpendapat, "Man qama," nyang sembahyang malam lam Ramadhan, maksud jih sembahyang tarawih inan. Nah, oke. Ya, hana mungkin. Kalau buka pala-pala tarawih nyan kan le fadilah tarawih. Ya. An fadilah-fadilah tarawih, lateuka ta makna jih meurumpok pahala, ka tapeubuet amalan keubaikan. Mai lôn geuteupeue masalah kadar seukian, seukian, malam pun seukian, seukian. Nyoe lam hadis nyang sahih, pernah tahu. Cuma hanya pendapat-pendapat para-para ulama. Itu lam tahu seukian pahala. Sababnya hana teutu'oh itu nyoe. Nah, man nyang pahala ka pasti na. Nah, karena Allah Taala buat perintah, bahkan lagée geupeugah bunoe, 10, bahkan sampai 70 pahala. Nyang saban cit lagée mengkhususkan ibadah lam buleuen Rajab ataupun mengkhususkan ibadah lam buleuen Syakban. Meunyoe dalam hadis nyang saboh hadis pih hana bahwa geupeugah meunyoe dalam buleuen Rajab meusti payah nyoe tapeubuet. Meunyoe dalam buleuen Syakban meusti payah nyoe tapeubuet. Hana. Man keulebihan-keulebihan lam buleuen nyan na. Maka ini nyang tapeubuet nyoe, tapeubuet nyoe, hana masalah ini. Lam bèk mengkhususkan sesuatu. Oh, malam nisfu Syakban, laku seumayang. Hana masalah. Oh, teumaca Quran. Hana peue. Teungoh tapuasa. Hana masalah. Ha, lé, 'oh lheueh Syakban, bèk lé tapuasa. Maksud jih, 'oh lheueh bak 15 nisfu, bèk lé tapuasa. Bèk lé tapuasa bagi ureueng nyang hantom puasa meusigoe. Ya kan? Nah, tanyoe hantom tapuasa lam sama buleuen keulamai, sama buleuen Syakban, hantom tapuasa nyang meusigoe. Meunan lewat bak buleuen Syakban, lewat bak 15 Syakban, meupuasa tu, hanjeuet. Man meunyoe tanyoe beureukat na tapuasa sunat, beureukat lam buleuen Syakban puasa Senin, puasa Kamis, teutap tapuasa tanyoe. Kan? Kemudian, leubeh tamong buleuen Syakban ka 16, jeuet puasa Senin, puasa Kamis hana masalah. Takaza puasa hana masalah. Kan? Takaza hana masalah. Lah hanjeuet keunoe keu Ureueng nyang hantom hana pernah puasa. Ha. Dan banyak mereka lagi kata memang nyan dah, dah lagi, ya. Nah, lagi kata lagi nyan. Hana lagi je kheun Nabi lam hadis nyang bahwa peutrakeun, "Idza intasafu Sya'ban fala tasumu." Apabila bahwa peutrakeun ka lewat daripada nisfu, fala tasumu, bèk tapuasa lé gata. Bèk puasa keu soe? Keu ureueng nyang hantom pernah puasa dalam Syakban 15 uyoe, 15 bunoe dari sa dua dari lima enam. Hantom pernah puasa sunat nyang sigoe. Bak uroe keu-16 na puasa tu nyan bèk. Karena nyan teumasuk uroe cok. Boleh? Ha, dan dikata kemudian lom, man meunyoe tanyoe bak phon nyang Ramadan, na puasa Senin, na puasa Kamis. Kemudian ka 16, uroe Senin, hana peue puasa nyoe. Puasa Senin mungkin nyoe, puasa Kamis, ka biasa, hana masalah. Oh, taneuk kada Ramadan, taneuk kada Ramadan, bak 16 Syakban, 17, 18, 19, 20, hana masalah. Berapa jadi? Hana peue. Ha? Kadang-kadang tanyoe inoe na sigohlom habéh kadang. Nyoe, mantong na bati uroe tu. Jeuet kata laén bati uroe tu. Ayo puasa sunat, tapi ini kagak. Watèe phon itamong na puasa lhèe uroe. Pertengahan watèe nyan na lhèe uroe. Berarti kada Ramadan lhèe uroe, macam, nanti balik lagi. Dia na peue. Nah, berarti kata, mesti lam buleuen Syakban puasa itu, dia na peue. Bahkan Rasulullah ramé le neupuasa dalam buleuen Syakban dibanding buleuen laén. Nah, maknanya selain Ramadan. Nah, selain Ramadan, Ramadan tak wajib, eh. Tapi kan ini kagak ada. Ha, ini kagak. Ya, nyang bèk ni saja lam puasa sunat Syakban, ni bèk. Hana hadis ni, ya. Ha, leh? Ha, saja lam puasa sunat. Senin, Senin, Kamis, Kamis. Oh, kaza, kaza. Nah. Watèe dah peubuet lam buleuen Syakban. Nyan geubri pahala lah, lam buleuen nyan. Karena buleuen nyan buleuen teumasuk bahwa buleuen pengangkatan, peureukeun amalan hamba dalam sithon, bak buleuen nyan geuangkat lé Allah. Ha, meunyoe dalam 3 minggu, nyan keuh bak uroe Khamés geuangkat lé Allah. Bak uroe Khamés geuangkat lé Allah lam surah 3 minggu. Dalam siuroe, bak watèe asa geuangkat lé Allah. Baik, bahkan di dalam kitab na lhèe watèe angkat amalan. Nah, kan? Nah, Ibnu Rajab Al-Maliki lagèe nyan peugah. Nah, dikata, meunyoe amalan siuroe-siuroe, watèe asa, dibri keu malaikat, keudéh hadapan Allah. Nah, maka di jeumaah asa. Hana pakon, tanyong lé Allah, Allah leubeh teupeu. Peue deungon ka peue kah amalan lôn, wahai para malaikat, peue teuma hamba lôn deungon jeumaah, ya Allah. Jadi, pahala jeumaah asa leubeh rayeuk. Suboh, Isya, Asar. Ha, jadi, ha, kemudian lom lah dikata dalam 3 minggu tiga, pajan pengangkatan hamba kheun Ibnu Rajab, lah dikata uroe Khamés, di puasa Khamés. Ha, puasa Khamés. Puasa Khamés lah dikata, ha, peureukeun puasa Khamés, uroe Khamés nyan dibri amalan hamba lé para malaikat. Sehingga ditanyong lé Allah bahwa peureukeun di saat gata bri amalan hamba lôn keunoe, peue teuma buet hamba lôn, hamba lôn teungoh puasa nyan. Nah, meunan cit bahkan dalam buleuen Syakban, dalam amalan tahunan dalam buleuen Syakban, maka dikeringkan berpuasa. Itu pada 10 Syakban. Nah, berpuasa karena Rasulullah geupeugah, karena pengangkatan hamba, bahkan amalan hamba di hadapan Allah, mudah, bahkan lôn seunang lôn apabila dibri amalan lôn dibri malaikat, sedangkan lôn dalam keadaan berpuasa. Nyan jaweueb Nabi, ya. Baca Quran dalam bulan Ramadan. Ya. Jadi, dan dari, kira-kira sampai dalam bulan Ramadan, pun ini, Kiban? Maksud jih tapeuphon jinoe. Oh, hana masalah, jak lah, mana keu baju. Ha, ya. Jadi, hana waktu yang terlarang untuk membaca Al-Quran kecuali pada tempat-tempat na padum-padum boh hal. Mau WC hanjeuet. Ha? Ha, teungoh tanyong hadangan hanjeuet. Adapun waktu watèe jih selain daripada nyan, menurut kata hana waktu yang terlarang. Bukan berarti di saat bahwa bulan Ramadan geuyue baca Ramadan, dilazimkan diri dengan Al-Quran, bukan di bulan lain hanjeuet. Nah, bukan meunan. Maknanya latih kata, bila tacok jadual hana masalah. Latih kata peurakon nyoe dalam sijuh kadang Imam Syafi'i dalam siuroe bisa lhèe juh pun nyan. Nah, berarti nanti bagi watèe hana masalah. Miseue ayat-ayat peurakon ayat Al-Baqarah, kan paling ayat ni. Contoh tadi. Ha? Tabagi, maksudnya tabagi. Miseue saboh ayat, dan dikata miseue 180 sekian. Ha, kan? Nyan tabagi bagi ju. Makna lé tabagi, kiban tabagi bagi. Nyoe lheueh asa boh habéh, lian ayat. Ya, enak kan? Ha, oleh nyan lheueh maghrib sekian ayat, lheueh suboh sekian ayat, sigohlom suboh sekian ayat. Ya, meunan. Meunan jih teupeue. Mam nyoe sigoe duek, sigoe sagai duek, teungoh lalé. Gitu. Nyoe sigoe ita teudat nyoe beuhabéh saboh ju. Mungkin malam nyan sagai, malam teungoh ka beuo ju. Ya. Gitu. Payah tabagi watèe. Tabagi watèe. Karena Al-Quran ilèe nyang pertama ilèe, lhèe cara sagai bawa Al-Quran. Nyang pertama nyang bawa peurakon lazim baca, kemudian nyang bawa peurakon nyan tilawah. Qiraah, qiraah. Nyang lazim baca qiraah. Ha, qiraah. Oleh nyan tilawah, tilawah latih kata peurakon pahami atra nyan, atra baca nyan. Pahami. Oleh nyan praktek dalam kehidupan, nyan nyang sagai. Nyan ureueng nyan jaminan udép seunang dunia akhirat. Sering baca, kemudian pahami atra baca, kemudian dipraktek dalam kehidupan jih. Nyan lhèe cara teuka. Nyan jaminan jih syurga, jaminan jih dunia akhirat bahagia. Karena pakon? Karena udép jih dalam lingkungan Al-Quran. Nah, jadi, mat, walaupun lé tanyoe mungkin hana tapahami, tetap pahala teumé. Lagèe droeneuh baca Al-Quran. Al-Quran tabaca walaupun hana muphom, pahala tetap geubri lé Allah. Maksudnya hana muphom putra maksudnya. Tapi baca jeuet teuh. Tetap geubri pahala lé Allah. Dia baca. Karena dia punya Quran dah deungoe geubri pahala lé Allah. Ureueng deungoe geubri pahala jih. Kon ureueng baca, ureueng deungoe geubri pahala lé Allah. Ureueng sakét ilong han beungèh ureueng baca Quran. Tapi meunyoe pulai ikut dan lagu, pakai dari lagu tetap beungèh. Ha, kan? Tapi meunyoe teungoh baca Quran, sakét ilong han beungèh. Ha. Kelebihan Quran tu kan. Ha, sebenarnya makna khatam nyang peureulèe laju ka beh baca. Hana payah, lagèe kata hana peue. Berarti makna khatam, laju ka beh baca. Karena makna khatam penutup. Khatam. Makna khatam tutup. Tutup. Khatam. Tutup. Tutup. Ha, makna lagèe kata. Nah, baca doa nyang inan nyang boleh doa na bak Quran, eh? Nah, baca doa. Nah. Lagèe kata, khatam di mana? Nyan nyang seubeuna jih dalam arti jih, apabila nyang bahwa geutanyoe baca Al-Quran, ka teuntèe geutanyoe baca kitab geubri pahala. Kemudian apabila bahwa tahadiah, makna tahadiah bahwa pada takasat kepada fungsi geutanyoe, bukan berarti Al-Quran nyoe berarti hana masalah. Hana meusti buta kata. Manjih tu ka masalah ahli tarekat. Ha, lah dikata, masalah tabaca dah hana kata, meusti taneuk baca Fatihah tu kata. Nyan punya taneuk, nyan cit kan kata ngon Fatihah, karena ubena mandum kitab nyang geupeutreun lé Allah, mandum teuhimpun dalam Fatihah. Nah, boleh? Nah, maknanya lah dikata taneuk baca surat Kahfi, takasat pahala kepada Allah. Hana masalah. Nyang meunan. Oh, taneuk kata nyoe meusaboh Quran nyoe ju. Meuhajat nyoe peudeungoe kalau dikata saboh tiga kata Quran nyoe. Hana masalah. Ulang. Nah, masalah-masalah. Jadi tu masalah tarekat khatam-khatam. Lalu hana tampung cit bagian. Nyan berarti nyang bahwa berarti malam teungoh. Malam teungoh itu nyang satu. Malam teungoh, kata Quran. Malam teungoh tabeuet saboh ayat teuntèe ataupun dua boh ayat. Itu, tu. Nah, saboh ayat. Oh, nyan tabaca Yasin. Tiga tu. Dan nyan kata kepada dua-dua itu, kepada dua itu. Tutup lam teungoh. Maknanya nyan lawan nyang keu nyoe tadi. Lagèe bukti umu sahabat. Nah, di uroe raya tadi. Uroe raya. Nyan cit, berarti bunoe kitab bak mantong atas, bak masalah ie mustakmal lah. Nah, inan kitab. Artinya hana lôn keunoe bèk meucawa lé ukeue singoh. Leupah laju bak terminal. Leupah terminal. Latih kata. Jadi, apabila tanyoe nyang bahwa ka lheueh tamanoe, kemudian taseumayang. Teungoh taseumayang keuluwarlah mani. Keuluwarlah. Nyan inan apabila bahwa nyang keuluwar nyan mani droe teuh, uduk hana bateue, tapi mewajibkan mandi, tapi seumayang sah. Ya. Tapi apabila nasib karena na mani nyang keuluwar, mani nyang hana habéh keuluwar, nyang teusimpan. Nah. Payah tunggu lagi. Hana wajéb manoe. Karena salah saboh bateue uduk dengan sebab keluar salah satu daripada dua jalan. Putra mantong nyang teubiet. Ha, putra mantong. Boh teubiet atra nyang tapasoe, bukan atra nyang tapasoe. Ha, jadi, manoe hana wajéb. Karena teuma. Mati, ya? Bayangnya bateue. Karena ka bateue uduk. Karena ka bateue uduk. Maka bateue seumayang. Ka wajéb pula jak teuwuduk, kemudian hana wajéb manoe. Karena nyang keuluwar nyan kon mani. Seumayang ka bateue, sabab bateue seumayang manoe gara-gara bateue ie uduk. Nah, bateue ie uduk. Karena pakon bateue ie uduk? Karena salah satunya bateue ie uduk kon keuluwar salah satu daripada dua jalan. Oh, nyang keuluwar nyan benda suci ataupun kon benda suci, kecuali hana bateue uduk keuluwar mani. Mani droe tu. Tapi ini mewajibkan mandi. Nah. Ya. Nyan peurasai lah dikata nyan najis. Ha, kan? Apa yang payah lah? Na madhi, na wadhi. Ha, apabila keunong najis, payah mantong. Nyang penting meunyoe ka habéh meunan, malam nyoe ka jeuet nyan. Ha? Lat singoh, oh, ha. Tabaca Yasin sigoe troh. Ha, tabaca Yasin. اللهم صل على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا